Maite Yumnak Sagai Chingi Haurakwam Ataruk Suba Tangkak Amukhaminarasi Mayam Ahanba Makada Maite Yekja Mayam Kwai Punamakpu Aina Aigi YouTube channel Asida Mayambo Taram Nokjari Kanglaicha Mayamna Aigi YouTube channel Asibu like, share, amasung subscribe to Biduna Aibu Tauna Happy Bagidamak Mayambo Aina Hanna Tagache Nasi Mayam Kwai Punamaki Mapamda Maitay Koigi Yumnak Sagay Haurapam Amasung Yumnak Sagay Kayagi Minglel Mintol Sin Kari Karamna Haurakivano Kari Karamna Minglel Minton Kivano Haurapamna Karino Aiva Kayadu Nasigi Aigi video blog Asida Mayam Kangminasi Aina Yamna Kangi Haibagi Wapondi Nachade Aigi Pandamudi Aina Aigi Ozaguru Singdagi Amjarapa Kangarapa Kayabu Kanglaicha Singi Kara Kaditang Oirabatu Mating Oiba Yagadra Kanduna Mayam Nipapamda Tamjabe Aina Tamjaba Wahi Wata Kaya Sida Soy Kiva, Lan Kiva, Hairo Dava, Ido Kiva, Aiga Dabana, Ayo Dabana Chimba, Wahi Karal Chat Kiva, Kaya Yawavasu, Mayamna Maite Yumnak Sagai Singi Mingtol Kari Karamna Haurapa Kangminarasi Haibadi Na Hauba Yumnak Sagai Singi Kamluk Uripam Yumnakti Mapu Uri Bagi Maming Lauduna Uripam Yumnak Kau Kivani Urip Kinbam Yumnakti Ningtaugi Urip Sai Haibagi Urip Kinbam Yumnak Haina Kau Kivani Usam Yumnakti Ubusui Sai Sammi Haiduna Usam Yumnak Haina Kau Kivani Uri Kinbam Yumnakti Uri Kangkinbu Kinnaye Haibagi Uri Kinbam Yumnak Haina Kau Kivani Urip Kinbam Yumnakti Urep Wa Kinle Haibagi Urep Kinbam Yumnak Haina Kau Kivani Amuk Makata na Kangminarasi I Haibadi I na Hauba Yumnak Sagay Kaglok Singi Maramda Irengbam Yumnakti Ningtaugi I Lengsilakle Changlakle Haibagi Irengbam Yumnak Haina Kau Kivani Ingudum Amasung Ingutum Haidunasu Kangnaba Yumnakti Mapudu Mapi Marol Yaudana Inna Tumme Haibagi Ingudum Amasung Ingutum Yumnak Haina Kau Kivani Inkutam Amasung Ingudam Haidunasu Kangnaba Yumnakti Aing Bada Pangtum Tummi Haibagi Inkutam Amasung Ingudam Yumnak Haina Kau Kivani Ikwan Tem Yumnakti Sapuda May Iktuna Thêm Duna Thai Haibagi Ikwan Thêm Yumnak Haina Kau Kivani Inglem Yumnakti Aing Bada Lemna Laye Haibagi Inglem Yumnak Haina Kau Kivani Iwangbam Yumnakti Iwu Wagna Wagna Thaye Haibagi Iwangbam Yumnak Haina Kau Kivani Ikudum Yumnakti Iku Adu Tumdunata Lay Haibagi Ikudum Yumnak Haiduna Kau Kivani Ingambam Yumnakti Ingam Laibu Latle Haibagi Ingambam Yumnak Haina Kau Kivani Ikai Sangbam Yumnakti Ikai Ren Sangye Haibagi Ikai Sangbam Yumnak Haina Kau Kivani Ipu Sangbam Yumnakti Ipum
ipu sangbam amasung ipum sangbam haiduna khangnaba yumnakti lai puthiba sangi haibagi ipu sangbam amasung ipum sangbam yumnak haiduna khangnakibani irungbam yumnakti mapuna pukyu sungne haibagi irungbam yumnak haiduna kaukibani irumbam yumnakti irum laibu latle haibagi irumbam yumnak haiduna kaukibani irom yumnakti mayana paya setle makuna ibu hoire mayumbu kuple haibagi irom yumnak haina kaukibani irom sinam yumnakti mapuduna sinamda laikhiye haibagi irom sinam yumnak haina kaukibani insenbam yumnakti ningthaugi nga phananaba in chaye haibagi insenbam yumnak haina kaukibani isenbam yumnakti mapu isenbagi maming lauduna isenbam yumnak haina kaukibani ikhoi sangbam yumnakti ningthaugi khoi sangnai haibagi ikhoi sangbam yumnak haina kaukibani ichom yumnakti mapu icho bagi ming lauduna ichom yumnak haina kaukibani amuk makata na kangminarasi pham haibadi phana hauba yumnak sagai singgi kanglup singgi maramda phijam yumnakti phi saba hai haibagi phijam yumnak haina kaukibani phicham yumnakti ningthaugi sijinnanaba phibu semi sai haibagi phicham yumnak haina kaukibani philem yumnakti phi fajaba lemna sai haibagi philem yumnak haina kaukibani phija phibam yumnakti ningthaugi leimagi leiteng phi sabagi phija phibam yumnak haina kaukibani phidam yumnakti fajaba phidam lauba hai haibagi phidam yumnak haina kaukibani phijam tekcham yumnakti mapu phijabana tekchamda laikhiye haibagi phijam tekcham yumnak haina kaukibani phairenbam amasung phairelbam haiduna khangna yumnakti phi aphaiba sai haibagi phairenbam amasung phairelbam yumnak haina kaukibani phairenjam yumnakti phairen thada poe haibagi phairenjam yumnak haina kaukibani phaikhom yumnakti phi sananabagi aphaiba langkhome haibagi phaikhom yumnak haina kaukibani phairelpam yumnakti phi aphaiba sabagidamak phairelpam yumnak haina kaukibani phatlampal yumnakti wangkhai phalampaki maming lauduna phatlampal yumnak haina kaukibani phancham yumnakti lai phanbu chami haibagi phancham yumnak haina kaukibani phanjem yumnakti lang saduna phaba hai haibagi phanjem yumnak haina kaukibani phanjaubam yumnakti mapu phanjaubagi ming lauduna phanjaubam yumnak haina kaukibani phamdom yumnakti mapu phamtokna phami haibagi phamdom yumnak haina kaukibani phampibam yumnakti mapu adu phampibire haibagi phampibam yumnak haina kaukibani phampihanbam yumnakti phambihanba oi haibagi phampihanbam yumnak haina kaukibani phamihanbam yumnakti phambihanbagi chatabu nauta oye oinaye haibagi phamihanbam yumnak haina kaukibani thaurungbam yumnakti mapuna thaurunghanba oi haibagi
ꯐꯧꯔꯨꯡꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯐꯦꯂꯦꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯇꯤꯃꯦꯟ ꯃꯈꯨꯠꯁꯨꯕꯨ ꯐꯦꯟꯕꯗꯤ ꯂꯦꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯐꯦꯂꯦꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯁꯥꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯁꯥꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯐꯩꯔꯣꯏꯖꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯩꯔꯣꯏ ꯊꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯐꯩꯔꯣꯏꯖꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯐꯩꯗꯥ ꯁꯣꯏꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯄꯥꯠꯆꯥ ꯐꯩꯗꯥꯅ ꯁꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯐꯩꯗꯥ ꯁꯣꯏꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯑꯥꯅ ꯍꯧꯕ, ꯑꯥꯅ ꯍꯧꯕ, ꯑꯣꯅ ꯍꯧꯕ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯁꯥꯒꯩ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ꯫ ꯑꯣꯏꯅꯥꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯗ ꯑꯣꯏꯑꯣꯏꯅꯅ ꯇꯧꯏ, ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯥꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯣꯏꯅꯥꯝ ꯌꯦꯟꯗꯨ ꯁꯪꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯃꯄꯨꯗꯨꯅ ꯌꯦꯟꯒꯤ ꯃꯇꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯨ ꯁꯪꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯥꯝ ꯌꯦꯟꯗꯨ ꯁꯪꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯣꯀ꯭ꯔꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯑꯣꯛ ꯂꯣꯏꯅꯅꯕꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯁꯦꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯣꯀ꯭ꯔꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯣꯀ꯭ꯔꯝ ꯃꯥꯏꯔꯦꯟꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯃꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯔꯦꯟꯕꯝꯗ ꯂꯩꯈꯤꯌꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯣꯀ꯭ꯔꯝ ꯃꯥꯏꯔꯦꯟꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯣꯡꯅꯥꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯑꯣꯡ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯌꯥꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯣꯜ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯣꯡꯅꯥꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯣꯡꯊꯥꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯑꯣꯡꯕꯨ ꯂꯥꯎꯕꯗ ꯊꯥꯞꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯑꯣꯡꯊꯥꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯈꯣꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯑꯈꯣꯝ ꯂꯥꯏ ꯂꯥꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯈꯣꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯈꯣꯡꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯃꯄꯨꯗꯨ ꯃꯅꯥ ꯈꯣꯡꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯈꯣꯡꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯈꯟꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯃꯌꯥꯡꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯈꯟꯅꯅ ꯑꯉꯣꯝꯗ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯈꯟꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯊꯣꯛꯄꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯊꯣꯛꯄꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯟꯊꯦꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯤꯔꯒ ꯂꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯍꯟꯊꯦꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯕꯨꯖꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯆꯥ ꯄꯣꯛꯂꯒ ꯅꯥꯎꯀꯝ ꯄꯨꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯕꯨꯖꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯔꯥꯝꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯂꯥꯟꯊꯗꯨꯅ ꯏꯔꯨꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯔꯥꯝꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯔꯨꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯔꯨ ꯑꯁꯦꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯔꯨꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯥꯡꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯏꯁꯥꯡ ꯁꯥꯡꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯁꯥꯡꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯥꯡꯋꯥꯡꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯁꯥꯡꯁꯨ ꯁꯥꯡꯂꯦ ꯋꯥꯡꯁꯨ ꯋꯥꯡꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯁꯥꯡꯋꯥꯡꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯀꯥꯡꯖꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯄꯣꯠ ꯀꯥꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯀꯥꯡꯖꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯀꯨꯋꯥꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯂꯥꯏꯅ ꯁꯥ ꯉꯥ ꯀꯨꯕꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯀꯨꯋꯥꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯈꯨꯋꯥꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯟꯀꯣꯛꯇ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯈꯨꯋꯥꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯐꯥꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯐꯝꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯐꯥꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯌꯥꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯣꯡꯏ
yamna thai haibagi ayam yimnak haina kaukibani amaksam yimnakti laurungbu mak kawi mabu sui haibagi amaksam yimnak haina kaukibani amom yimnakti mapu amogi maming lauduna amom yimnak haina kaukibani asem yimnakti sen semba saba hai haibagi amasung sasem ngasemba hai haibagi asem yimnak haina kaukibani ayam yimnakti asibagi chak yamna thadoi haibagi ayam yimnak haina kaukibani anam yimnakti mapu anamgi maming lauduna anam yimnak haina kaukibani khangnakibani ayekpam yimnakti mapu tangkhulana yekpa khotpa hai haibadagi ayekpam yimnak haina kaukibani ayengbam yimnakti yekpa khotpa hai haibagi ayengbam yimnak kaukibani ayenbam yimnakti chakthung ngathung yenbagi mathau tawe haibagi ayenbam yimnak haina kaukibani ahongbam yimnakti ahong achauba tamme haibagi ahongbam yimnak haina kaukibani ahong sangbam yimnakti ahong achau lali haibagi ahong sangbam yimnak haina kaukibani ahaibam yimnakti mukna sanabada yamna leiduna haye haibagi ahaibam yimnak haina kaukibani ahaibam yimnakti kon hai haibagi ahaibam yimnak haina kaukibani asaiba hanbam yimnakti mapu adu isai sakpagi hanjaba oye haibagi asaiba hanbam yimnak haina kaukibani akoijam yimnakti ningthaugi lubu ikoi koina chami haibagi akoijam yimnak haina kaukibani achoibam yimnakti pot chai choithokle haibagi achoibam yimnak haina kaukibani angom yimnakti khauridagi charam memanna chongthorakle haibagi angom yimnak haina kaukibani angom yimkhaibam yimnakti mapuduna yimkhaibamda changki haibadagi angom yimkhaibam yimnak haina kaukibani angom nongthombam yimnakti mapuduna nongthombamda laiki haibadagi angom nongthombam yimnak haina kaukibani angom jambam yimnakti mapu angom jambagi ming lauduna angom jambam yimnak haina kaukibani ahaibam thongam yimnakti mapu thongana kon haibagi ahaibam thongam yimnak haina kaukibani ahaibam taubam yimnakti mapu aduna taubamda laikibadagi ahaibam taubam yimnak haina kaukibani ahaibam laiprakpam yimnakti mapu aduna laiprakpada laikibadagi ahaibam laiprakpam yimnak haina kaukibani ahaibam moirang inbam yimnakti mapu aduna moirang hanbamda laikibadagi ahaibam moirang inbam yimnak haina kaukibani apang mayum yimnakti mapu apangi maming lauduna apang mayum yimnak haina kaukibani achom yimnakti achom yoiren bagi tatani haibagi achom yimnak haina kaukibani akaram yimnakti sak kamlai haibagi akaram yimnak haina kaukibani
amom aheibam yumnakti mapu amuna aheibam da laiki haibadagi amom aheibam yumnak haina kaukibani atom yumnakti atom naha sangai pambagi maming lauduna atom yumnak haina kaukibani akham yumnakti thabak suba khotpada khame haibagi akham yumnak haina kaukibani achubam yumnakti phi machu sangba haiye haibagi achubam yumnak haina kaukibani akhanbam yumnakti mayangdagi lakpa mahakpu khangattuna angom onkibadagi akhanbam yumnak haina kaukibani arenbam yumnakti ningthaugi chananaba nga leli semi haibagi arenbam yumnak haina kaukibani akaram konsam yumnakti mapu akarambana konsamda laiki haibagi akaram konsam yumnak haina kaukibani achuwam yumnakti phi amasung langbu machu sangba hai haibagi achuwam yumnak haina kaukibani ahanbam laiprakpam yumnakti mapu aduna laiprakpam da laikibadagi ahanbam laiprakpam yumnak haina kaukibani akuram yumnakti laina sanga kubire haibagi akuram yumnak haina khangnakibani akwa pukrem yumnakti makpu akwana pukrem da laiki haibagi akwa pukrem yumnak haina kaukibani akhwaibam yumnakti khwai pankokta tai haibagi akhwaibam yumnak haina kaukibani akhuibam yumnakti khwaigi akhuba mafamda laiki haibadagi akhuibam yumnak haina kaukibani aikhom yumnakti mapu aikhom bagi maming lauduna aikhom yumnak haina kaukibani asigumba yamna khangbada yamna kanaraba atai su mayam ama leiri atai di aigi makhangi video blog ta mu makha ta na khangminarasi ningthauja singgi hawrokhamgi matangda hayum si daba mapu kuru si daba